baramukije mwese abandi ndabahaye imwiriwe bivanye naho buri umwe wese aherereye uyu ni umwanya w'amakuru agezwe ko ariko aravurwa cyane irya n'ino ngaha mu gihugu cy'uburundi muri ano makuru turaza gushamikira ku makuru avurwa cyane cyane mu birabana na politike muri ano makuru turaza kubabwira ku mwihwezo w'umwe mu begereye ubutegetsi bwa sndede fdde ari kuvuga kubiri ko biraba hagati yuramutswa umugambwe wese ndede fdde ndetse n'umukuru w'igihugu perezida evaristo ndayishimiye hano araza kugaruka ku birabana ni riri hagati y'abo bagabo babiri twarabahaye inkuru nyinshi z'uwahoze ari umushyikiranganzi wa mbere generale arengiyo mibunyoni ukungene yatwaye ukungene yakuwe ndetse n'uburyo yoba apfunzwe mu ibohero ryangozzi ariko ababirabira hafi barabona ko nyuma ya generale arenge iyo mibunyoni hoba hari undi mutegetsi akomeye yoba agiye gufatwa na we agapfungwa ndashimiye arabishika ko cyanke biramunanira nta gihugu gitwarirwa habiri umwihwezo w'umwe mu nzobere z'ubutegetsi bwa sndede efudede gitega umwe mu babaye imyaka myinshi mu butegetsi bwa sendede efrde yatanze umwihwezo wiwe mwihwezo ufatiye cyane cyane ku migenderanire yagiye iraba hagati y'uramutswa igihugu n'uramutswa umugambwe kuva muri bibiri na gatanu ikibazo cyatanguye mu gihe cyangwa uru nziza na rajyabu nk'uko abandanya abivuga nabonye muvuga ku ndyane ziri muri sendede fdd hagati ya perezida ndayishimiye na reveri ndi kuri yo wagize neza kandi ntacyo wibeshemo amatati ariho umurwi wavuze ugizwe n'abiyita ko bari mu iragi rya nkuru nziza uriho ndayishimiye ntiba kimufata nk'uw'umwe muri bo uwo murwe ugizwe ahanini n'abategetsi perezida nkurunziza yagennye mu bibanza bitandukanye bamwe bakiri mu mabanga abandi bamaze gukurwa harimwo kandi abarwizatunga bari batungiye mu butegetsi bwa nkurunziza bamwe banashobora kuba barakuye imitahe iwe ariko icyo si cyo nshaka gushyika ko nshaka kuvuga cyane ku migenderanire iba hagati y'umukuru w'igihugu n'uwuramutswa umugambwe sndede fdede burya iki kibazo cyahereye mu gihe cya usenera jabu rajabu muri bibiri na gatanu yarashatse ko ari we yoba umukuru w'igihugu tanzania na afurika y'epfo bimwiyamirira kure abonye ibyo bihugu bimwankiye kandi ari aribyo byaduhetse rajabu yumvikanye na nkuru nziza ko umwe atwara igihugu uwundi agatwara umugambi rajabu yabona nkuru nziza nk'umuntu yizaniye azokwama amugamburukira yobona ko igihugu kizotwarirwa mu mugambwe umukuru w'igihugu agashira mu ngiro ingingo z'umugambwe bisigura ko rajabu yabona ko ari we mukuru w'igihugu by'ukuri byoba ari byo yoba bigarutse muri iki gihe aho reveriano ndi kuri yo abona we akwiye gutwara igihugu cy'uburundi ivyo bintu byarateye ingorane inzego z'igihugu kubera abategetsi batamenya iyo batwara umushikiranganje yarashobora guhamagara n'umukuru w'igihugu murantonga guhamagarwa n'umukuru w'igihugu akagarukira mu nzira kubera aciye hamagarwa n'umukuru w'umugambwe byarangiye radiyabu akuwe mu mwaka w'ibihumbi bibiri na karindwi nkuru nziza yatwara umugambwe aciye mu nama nkuru y'inararibonye kugira nkuru nziza ntasubire kugira ingorane nk'izo yabonye ko kuri radiyabu hiyumviriye kurongora umugambwe we nyine hari abamuhanuye ko bitoba byiza yiswe umukuru w'umugambwe banatinya ko umugambwe ukoze amakosa byashobora gucafuza umukuru w'igihugu niho nkuru nziza yatora ingene atwara umugambwe bitanaboneka ko ari we awutwara ashyiraho inama nkuru y’inararibonye mategeko avuga ko umukuru w'urwo rwego ari umunyamabanga afise amabanga yo hejuru cyane mu gihugu birumvikana neza ko byari bitomoye ko urwo rwego rutwarwa n'umukuru w'igihugu urya urwo rwego rwo rwotwara umugambwe umukuru w'umugambwe yari asigaye ajejwe ubuzima bw'aminsi yose bw'umugambwe imigenderanire yaragombye gutosekara gato hagati ya perezida nkurunziza na jeremie ngenda ku mana yatwara umugambwe harabaye kwikeka rwose ko jeremie nawe ashaka kwitoza muri bibiri na cumi icyo bikoze nkuru nziza yari azi neza ko jeremie atari kumworohereza muri bibiri na cumi na gatanu ari nayo mpamvu yaciye atoza pasikari nyabenda muri bibiri na cumi na kabiri nk'uko nkuru nziza yanavyivugiye imigenderanire yabe na nyabenda yagumye yifashe neza nyabenda yaramutinya cyane generali ndayishimiye twobabwira ko muri icyo gihe yarashigikiye ko nkuru nziza atwara inama nkuru y'inararibonye kimwe mu bibazo perezida ndayishimiye yagize ni uko igihe nkuru nziza yoba umukuru w’inama nkuru y’inararibonye atari abishigikiye ntiyabishyize hejuru ngo abyiyamirize yeruye ariko mu bo bangana yarabivuze rwose ndayishimiye yavuga ko inama nkuru y’inararibonye ari urwego ruhanura inzego yabona ko rudashobora kurongorwa n'umukuru w'igihugu kandi rwitwa ko ruje kumuhanura rukongera rugahanura umukuru w'umugambwe uryamda ndayishimiye nawe nti yari yoroshe icyo gihe aho abereye perezida icyo cyiyumviro nicyo reviliyani ndi kuri yo yamwibukije ndi kuri yo yamubwira ati kurya wari warabivuze tibibereye ko urongora inama nkuru y'inararibonye ndayishimiye yarabona ko ndi kuri yo abivuga kugira ngo amurwanye gusa ndi kuri yo aranaboneka ko yihutira gushikira ikibanza cy'umukuru w'igihugu nawe mu mpinyanyuro nshasha ndayishimiye nti yifuza ko hohofutwa inama nkuru y'inararibonye hagakurikirwa ikibanza cy'umukuru w'umugambwe aha rero yifuza ko bica bigenda nk'uko bimeze muri tanzaniya aho umukuru w'igihugu aca aba umukuru w'umugambwe gutyo agaba igihugu akongera akagaba aho ibyiyumviro birongora igihugu biva ndi kuri yo yoheza akaguma ari sekiroteri generari niko ndayishimiye yibaza n'ibyo yashakaga ariko agendera ku mategeko y'umukuru w'umugambi iyo ndi kuri yo ntiyigeze ayiyumvira akaba ari byo byatumye kuri yo na perezida ndayishimiye imigenderanire iri hagati yabo yoba yarabandanyije gutosekara si byiza ko igihugu gitwarirwa ahantu habiri igice cyose twabaye dufise umukuru w'igihugu n'umukuru w'umugambwe basharikanye ntivyatworoheye bivyara akajagare abo bantu babiri babura igitwara ikindi kuko abategetsi bose bava mu mugambwe bategerezwa kuyoboka amategeko y'umugambwe kandi gihugu kikagendera ku ntumbero cahawe n'umugambwe uri ku butegetsi urumva ko n'umukuru w'igihugu aca yitwa ko ari umwe mu barungitswe n'umugambwe kandi ko ategerezwa kugendera ku mategeko y'umugambwe aho wumengo umukuru w'umugambwe arasumba umukuru w'igihugu ku ruhande naho umukuru w'igihugu atorwa n'abanyagihugu bafatiye ku migambi yabashyikirije aho ucawumva ko umukuru w'igihugu ari hejuru y'umugambwe inzira nziza agabanya amatati nuko umukuru w'igihugu ari we agaba umugambwe. ariko tukaba twababwira ko icyica kiba gisigaye kurabwa neza nuko amategeko y'igihugu abyemera ko umukuru w'igihugu arongora umugambwe mu gihe kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana icenda na mirongo icyenda na kabiri hemejwe imigambwe myinshi ibyo bintu byari byaravuyeho izo mpande zibiri zisharikanye jewe ntaho uhagaze ariko birahambaye ko ubutegetsi bw'ubamwo ituze igihugu kigatwarirwa hamwe gutyo niyo umukuru w'igihugu yananirwa ntaze aza n'ibyitwazo ngo ni abandi bamunanije tukaba twababwira ko bamwe n'abandi bapfa ko birashoboka kutoroha gushikira uwo mwumvikano kubera hamaze kwinjiramo ibindi bapfa nk'ico kwikeka ko ndayishimiye ashaka gukumira abitwa bo kwa nkuru nziza mu mwaka uhetse aho bibuka kuru nziza ndi kuri yo yarababaye ko umugambwe utahawe ikibanza kiboneka mu birori yaranashatse ko ibirori byo kwibuka nkuru nziza bitunganywa mu ntara zose barabimwakira niho yaca atora inzira yiwe yo kubikora aho yugurura ikibuga cyiwe cy'umupira imakamba ikibuga yitiriye nkuru nziza ndi kuri yo afata ko ndayishimiye ari umuntu asanzwe atari we umugambwe wo ku aranakunda gushimikira avuga ko abarasiwe ku rugamba nk'uko boba bategerezwa guhabwa ijambo risumba abandi mu gihe bimeze gutyo birashoboka kugorana ko bumvikana neza ingene mugambwe uje munsi y'uwo mukuru w'igihugu ariko nibyo byokingira ubutegetsi kwama mu ruhagarara none barundi barundikazi murumva izo ndyane zibera mu mugambwe sended fdede bizashyitsahe igihugu cy'uburundi benshi baravuga ati ndayishimiye yari gahunda yo kuba yateza igihugu imbere ariko abahora bamugendanira abari mu butegetsi bwiwe bitwaza ko bagendera mu iragi rya nkuru nziza ntibamworoheye na gatoya aho nyine bavuga reveri ndi kuri yo mwabonye ibyabaye kuri generale arengi yome bunyoni aho bivugwa yuko na generale arengi yome bunyoni yoba yaragendera mu iragi rya nkuru nziza akavuga yuko ndayishimiye adufasha ndafise ubushobozi bwo kuba yatwara igihugu ngo agitunganye neza gutyo generarengi yome bunyoni akabona ko we yotwara igihugu akagitunganiriza none ko generarengi yome bunyoni apfunzwe ubundi yo wehe ndayishimiye ute biragaragara yuko ndi kuri yo nawe yoba yatanguye kwitwara nk'uko bunyoni yahora yitwara bunyoni bamwagirije guhakwa gutembagaza ubutegetsi no gutuka umukuru w'igihugu ndetse n'ibindi vyaha vyinshi ivyo ndi kuri iyo nawe ari gukora bigaragara yuko kari ugusevya umukuru w'igihugu biboneka ko nyine yoba ariko aratuka nawe umukuru w'igihugu none ivyo bizagenda gute mu gihe ivyo bibandanya ubutegetsi muri sendede fdd hamamo indyane abarundi benshi basaba ko igihugu cya cyagarukamwo amahoro basaba perezida ndayishimiye ko abahunze ubutegetsi bubi bw'intwaro ya nkuru nziza mu mwaka caanu ko kugira ngo igihugu cyabo cyongere gisubire kigendere ku mahame ndetse ya demokarasi ko yogarura izo nchabwenge zahunze igihugu gutyo abarundi bakongera kubana mu mahoro ariko ivyo ndayishimiye yoba yerekwa bo mu mugambwe bo ntibabyerekwa ndayishimiye bigaragara ko yoba ari umuntu mwiza ashaka ko igihugu ciwe gitey imbere ashaka kuba yasubiza abarundi bose hamwe ariko ibyo ndayishimiye yumvira nta byiyumvira kumwe n'abandi basanzwe bari mu mugambwe se dede aho kenshi habandanyijwe havugwa uwazari umushyikiranganzi wiwe generale arengiyo me bunyoni katerekwa ko bahatswe ku tembagaza ubutegetsi bwa nkuru nziza bosubira guhonyoza ikirenge mu gihugu cy'uburundi e ndetse na reverian ndikuriyo bivugwa yuko atoba abyerekwa ivyo benshi bavuga yuko reverian ndikuriyo abona ko izo nchabwenge zigarutse mu gihugu Burundi atazohava ashikira ubutegetsi bwo kurongora igihugu cy'uburundi ivyo abarundi bavuga yuko uko reveria Ndikuriyo yoba kwitwara kokoba ari ukwikunda cyane bakaba basaba ayishimiye nk'uko yo mabikora mugahagarika ibihanga byita ko bidashaka kugendera ku mategeko y'igihugu yofata n'ubundi reva iyo yandikuriye nimba ari kwigenza nabi nawe agapfungwa bimwe by'akarorero ko byagendeje na lrng yome mwarabibonye none abanyagihugu rero bakaba basaba perezida ndayishimiye kuba yafata ingingo ruhasha yo kubandanya kurwanya abigira ibihangange ngaha mu gihugu cy'uburundi banywanyi bacu turabandanya kubatohoreza andi makuru ariko aravurwa cyane mu bya politike n'ibiriko birabera mu ngambwe se dede efu byose tubikura mu masoko yacu atandukanye akorera hirya n'ino nga mu gihugu cy'uburundi na twebwe tugatunganya ayo makuru tukayabashikiriza mu buryo bwido nido ngaho akumvanisha kuri yacu mukunda muri benji ya iwacu TV kwibutsa ko iba yashyonze kuri sabune uwo mu ba mbere bashyikirwa n'amakuru n'ibiganiro bya misi yose tubandanya gushikiriza turakingurutse cyane ko rimwe mwese mwaduteze yompi kuva mu ntango nz'aya makuru gushyika ku musozo ibi byiza n'ibyo ndabipfurica